Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Bann frer, bann ser an Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E nou koumans par remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki pe fer nou zwenn dan sa ler la ankor enn fwa pou nou 10em sesion lor gravite e danze de bida dan Lislam. Alor, depi yer, nou finn koumans mansionn bann prev depi Koran e Sunna otantik de Rasoulillah alayhi salatu wassalam e parol de bann salaf de sa umma la, ki bida pena so plas dan Lislam. Alor, dan nou 10em sesion de se swar, e nou deziem parti konsernan bann prev ki bida pena so plas dan Lislam, prev nimero 4, le Profet Muhammad alayhi salatu wassalam, li finn akonplir so mision avan li mor. Se enn kiksoz ki pena lamwinn dout dedan. Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Soura 5, verse 67, "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah." O Rasoul, transmet seki finn et desandi ver twa depi to Rab. Si to pa fer sa, alor to pa finn transmet so mesaz. Bazan lor sa ayat Koran la, nou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn so mesaze Muhammad alayhi salatu wassalam pou transmet e pou propaz tou seki Allah finn desann lor li. Pena dout ki le Profet alayhi salatu wassalam ti obeisan a so Rab e li finn akonplir so mision kouma bizin, kom dwatet. Alor, tou seki le Profet finn dir e fer, sa se Lislam. E bann kiksoz ki le Profet pa finn dir ou fer, zot pa ena zot plas dan Lislam. Le Profet alayhi salatu wassalam, li dir dan hadis ki trouv Sahih Muslim, pa finn ena okenn profet avan mwa, eksepte ki sa ti enn devwar lor li pou ki li montre so ummat tou bon kiksoz ki li kone pou bann la, e li averti bann la kont tou move kiksoz ki li kone pou bann la. Tou profet avan, sete zot mision sa, ansegn tou seki bon e averti kont tou seki move. Alor, Rasoulillah alayhi salatu wassalam, so mision osi ti parey, li finn dir nou tou seki bon, seki nou bizin de sa, kouma li dir dan lot hadis ki trouv dan Sunan al-Bayhaqi, mo pa finn kit nanye de seki Allah finn ordonn zot, eksepte ki mo finn ordonn zot pou fer li. Nanye. E mo pa finn kit nanye de seki Allah finn anpes zot, eksepte ki mo finn anpes zot pou fer li. Pena nanye ki Allah ti dir li dir nou, eksepte ki linn dir nou. Pena nanye ki Allah ti anpes nou de sa, li finn anpes so Rasoul, li finn dir so Rasoul, eksepte ki nou Rasoul, alayhi salatu wassalam, inn fini inform nou. Donk, tou seki bizin fer, alhamdulillah, Rasoulillah alayhi salatu wassalam finn fini ansegn nou, kouma li dir dan lot hadis, pena nanye ki pou rapros zot avek Allah, eksepte ki mo finn ordonn zot pou fer li. Pena nanye ki rapros zot avek Allah, eksepte ki mo finn ordonn zot pou fer li. E pena nanye ki pou rapros zot avek dife lanfer, eksepte ki mo finn anpes zot fer li. Sa, dernie parti de sa hadis la, tre inportan, tre interesan. Pena nanye ki rapros zot avek dife lanfer, eksepte ki mo finn anpes zot pou fer li. E enn parmi bann kiksoz ki le Profet finn dir nou, li amenn ver lanfer, li rapros nou ver lanfer, se bida. Kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fin nar. Tou bida se dalala, e tou dalala amenn ver dife lanfer. Dan lot hadis ki trouv dan Mustadrak al-Hakim, le Profet alayhi salatu wassalam, li dir, pena okenn aksion ki rapros enn avek Jannat, eksepte ki mo finn ordonn zot pou fer li. E pena okenn aksion ki rapros avek dife lanfer, eksepte ki mo finn anpes zot fer li. E parmi ladan, nou gagn bida. Raporte par Abu Dharr, li dir, nou finn separe depi Rasoulillah alayhi salatu wassalam avek otan explikasion ki pa pou ena okenn zwazo ki bat so de lezel dan ler, eksepte ki sa rapel nou dan konesans. Setadir, ki ve dir sa parol la? Pena nanye, eksepte ki Rasoulillah alayhi salatu wassalam finn inform zot, finn dir zot konsernan sa. E dan enn lot hadis, Rasoulillah alayhi salatu wassalam, li dir, pa finn res nanye ki pou rapros zot avek Jannat e elwagn zot de dife lanfer, eksepte ki mo finn explik zot li klerman. E koumsa, bann frer e bann ser, ena boukou bann prev, bann hadis dan sa sans la, kot Rasoulillah alayhi salatu wassalam pe dir nou, li finn gagn enn mision de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, bazan lor ayat Koran ki nou finn mansione o komansman, li finn transmet le mesaz. Tou seki nou an bezwin, seki bon, e tou seki nou pa an bezwin e seki pa bon, ki amenn nou ver lanfer, sa osi li finn fini dir nou. Donk, li kler, depi sa kelke hadith la, ki Leprofet alayhi salatu wassalam finn fini explik nou tou bann mwayin ki pou rapros nou avek Allah e so Jannat. Alor, ninport kisannla oule gagn Jannat, li ena zis pou swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li pena pou invant bann nouvo mwayin, enn nouvo sistem, enn nouvo fason de fer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn zis akonplir so mision kouma bizin. Li pa finn zis akonplir so mision kouma Allah finn dir li. Me li finn mem pran so bann sahaba kom temwin ki li finn transmet le mesaz ki Allah ti revel lor li. Li finn dir bann sahaba temwagne, eski mo finn transmet le mesaz ki Allah ti revel lor mwa? Alor, so bann sahaba finn temwagne, kouma raporte par Jabir, li dir, zour Arafat, dan 10em lane Hijri, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer enn khoutba e ladan li ti dir, "وأنتم تسألون عني فما أنتم قائلون." Zot pou et kestione, o bann sahaba, o mo ummat, zot pou et kestione konsernan mwa, be ki zot pou done kom repons? Bann sahaba finn reponn, "نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت." Nou pou temwagne ki ou finn transmet le mesaz, ou finn akonplir ou mision e ou finn konsey sa ummat la. Alor Rasoulullah alayhi salatu wassalam finn lev so lindex ver lesiel e answit li finn bes li ver bann dimoun e li finn dir, "O Allah, et temwin, o Allah, et temwin." Trwa fwa li finn fer sa. Hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Se akoz sa ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam finn fini koz tou seki bizin koze. Li finn anpes nou azout dan so parol, ziska mem kan nou raport enn hadith. Pa azoute. Kouma li dir, dan enn hadith ki trouv dan Musnad al-Imam Ahmad, kan mo raport zot enn hadith, pa azout nanye lor la. Kan mo raport zot enn hadith, pa azout nanye lor la. Alor, pou termine, bann frer, bann ser, get Ummul Mu'minin, nou mama, Aisha radiyallahu anha, madam di Profet alayhi salatu wassalam, ki li dir? Li dir, ninport kisannla dir twa ki Muhammad finn kasiet kiksoz dan seki Allah finn desann lor li, sertennman li pe koz manti. Ninport kisannla dir twa ki non, be, bizin fer koumsa, pa ena problem ladan. An dot mo, li ve dir Muhammad finn kasiet. Alor, sertennman, li finn koz manti, parski Allah dir, "يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك." O Rasoul, transmet seki finn revel a twa depi Allah, transmet. O Rasoul, transmet le mesaz d'Allah. Alor, ninport kisannla ki vinn azoute dan din Allah subhanahu wa ta'ala, ninport kisannla ki vinn zistifie bida, pe inport ki bida. Nou, se pa le moman la pou nou liste lalis bida, nou liste boukou. Ninport kisannla, bazan lor la, li dir ki bida, li form parti de din al-Islam, koumsi li pe dir Muhammad alayhi salatu wassalam, linn fer latraizon. Linn komet latraizon. Koumsi li pe dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn trair Allah dan transmet so mesaz. Koumsi li pe dir Muhammad alayhi salatu wassalam ti malonet, ti ena bann kiksoz ki linn kasiet, ki zordi nou dekouver. Koumsi li pe dir Muhammad alayhi salatu wassalam pa finn akonplir so mision. Setadir li pa'nn exekit lord ki Allah ti done, "يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك." Tou seki fer bida, an dot mo, zot pe dir sa. San eksepsion. Koumsi li pe dir ki Muhammad finn kasiet, li ti bizin ansegn nou Mi'raj, 15em Sha'ban, Eid Miladun Nabi, Khatam, Mawlud, Chaharam, Chalisma, et cetera, et cetera. E li pa finn dir nou tousala. Se akoz sa mem ki le gran savan de Lislam, alor tou seki komet bida, an dot mo, zot pe dir sa. Ki Rasoulullah inn kasiet, li ti malonet, linn fer tret, et cetera, et cetera. Li pa finn akonplir so mision kom dwatet. Tou bann ki invante dan din Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah gard nou lwin de sa kalite la. Alor, se akoz sa mem ki Ibn al-Qayyim li dir, to pa pou trouv okenn ahlul bida, eksepte ki li diminie valer de Rasoulullah. Mem si li pretann ki par sa bida la, li pe onor Rasoulullah. Mem ki kantite li pe dir, mo pe onor Rasoulullah, ki problem ena ladan? Mo pe fer swalat lor Rasoulullah, mo pe deboute, mo pe fer avoy daroud, et cetera, et cetera. Mo pe onor Rasoulullah. Mem ki kantite li dir, enn fwa ki li enn bida, dan sa fason la, li pe diminie valer de Rasoulullah alayhi salatu wassalam, parski li pe fer enn kiksoz ki Rasoulullah pa finn gagn lord depi Allah subhanahu wa ta'ala pou transmet a nou. Alor sa se nou katriem prev ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam finn akonplir so mision, se li ki azoute dan din Allah, an dot mo, li pe dir Rasoulullah pa'nn akonplir so mision. An dot mo, li pe dir Rasoulullah ti enn tret. An dot mo, li pe dir Rasoulullah ti malonet. An dot mo, li pe dir Rasoulullah finn kasiet nou kiksoz. An dot mo, li pe dir Rasoulullah finn koz nou manti. Li pa finn dir nou tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn revel a li. Sinkiem pwin, parmi nou bann prev ki prouve ki bid'a pena so plas dan din al-Islam, bann frer e bann ser, Leprofet finn fer pli boukou ibadat lor sa later la. Pena personn ki'nn fer pli boukou ibadat ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Leprofet finn ansegn nou, li finn ansegn nou sak bon aksion ki pou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala e so jannat. Li finn ankouraz nou pou met li an pratik. E li finn et le premie pou fer li. Si bid'a ki bann dimoun pe pratike, sa ti enn bon aksion, eski Leprofet pa ti pou fer li? Pena nanye ki Allah finn revel lor li, eksepte ki li finn fer. Si bid'a, sa bann bid'a ki nou trouv dimoun pratike, si li ti enn bon kiksoz, nou Rasoul pa ti pou fer li? Eski zot pe anvi fer pli boukou bon aksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kikenn kapav dir, "Mwa, mo'nn fer pli boukou bon aksion ki Rasoulullah"? Personn pa pou kapav dir. Personn pa pou kapav dir. Dan seki li finn ansegn nou mem, sunna, sunna, komie dimoun pa fer? Komie dimoun pa resi fer tou? Sannla la, li pe kit seki inn ansegne, li pe invant seki pa'nn ansegne e li pe pratike. Alor, personn pa pou kapav dir ki ena enn lot personn lor sa later la ki finn fer pli boukou ibadat ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Leprofet, li dir, dan enn hadis ki trouv dan Sahih Bukhari, "فوالله إني لأعلمهم بالله وأشدهم له خشية." Serman lor Allah, sertennman, parmi bann dimoun, se mwa ki ena plis konesans konsernan Allah, e parmi bann dimoun, se mwa ki pli per Allah subhanahu wa ta'ala, se mwa ki'nn fer plis so ibadat. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn lot hadis, ki trouv dan Sahih Bukhari, serman lor Allah, "والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له." Serman lor Allah, sertennman parmi zot, se mwa ki plis per Allah e se mwa ki pli ena taqwa pou Allah. Se mwa ki ti ena plis taqwa, ti fer pli boukou ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kouma se fet-il sa bann rit ki nou trouve azordi? Bann dimoun finn pran li pou bann rit dan din al-Islam. Azordi, zot pe trouv sa kom ibadat, zot pe trouve ki par sa, zot pe plis fer ibadat, zot pe plis rapros zot avek Allah subhanahu wa ta'ala. Raporte par Al-Mughira ibn Shu'ba, le sahabi, li dir, Rasoulullah alayhi salatu wassalam ti pe fer swalat ziska ki so de lipie ti pe anfle. Kan kikenn ti pe dir li konsernan sa, li ti pe reponn, "Eski mo pa bizin vinn enn esklav rekonesan?" Setadir li ti pe fer boukou ibadat, ziska mem ki so lipie ti pe anfle. Alor, Rasoulullah ki'nn fer pli boukou ibadat. Kan nou get so bann ibadat ki li finn fer, e se sa nou model, se depi laba ki nou bizin epwiz nou bann ibadat. Alor, nou pa trouv sa bann bida la. Donk, se enn prev kler ki Rasoulullah, ki seli ki fer pli boukou ibadat, li pa finn fer sa bann aksion la, li finn ansegn nou tou seki bizin, tou seki Allah finn dir li ansegne, li finn ansegne e li finn pratike, e tou seki nou pa an bezwin de sa, li pa finn ansegn nou. Alor sa, se enn prev ki bida pena so plas dan Lislam. Donk, Rasoulullah alayhi salatu wassalam, se li ki ti ena pli boukou frayer pou Allah, e se li ki finn fer pli boukou ibadat pou Allah. Deza, seki li finn fer, kouma nou dir taler la, nou pa pou kapav met tou an pratik. Deza, seki li finn fer, li finn ansegne, nou pa kapav met tou an pratik. Alor, ki nouvote ki nou pe al rod letan pou al fer? Alor, ki nouvote ki nou pe rod letan pou al fer? Kan seki inn ansegn nou mem nou pa pe kapav fer. Komie dimoun dormi namaz Fajar? Si li'nn vinn namaz Fajar, si avek so labous pi, petet li'nn met so pijama, li'nn vini, li pa'nn resi sanz so linz. Kler? Li'nn vini, takbiratul ihram, li'nn rate. Ki sunnat Fajar ou pe koze? Ki sunnat Fajar ou pe koze ki meyer ki sa dunya la e tou seki li kontenir? Li kapav konte, ena dimoun kapav konte lor so ledwa komie fwa li'nn fer sunnat Fajar dan so lavi. Komie fwa, si pa ti ena lemwa de Ramadan, petet zame li ti fer witar dan so lavi. Alor, kifer nou bizin al invante pou fer? Kan seki deza preskri, prekonize par Allah, samem dimoun pa pe kapav fer. Invit dimoun, insit dimoun pou fer sa bann kiksoz la. E non pli invit dimoun pou fer bann foste ki nou Rasoul alayhi salatu wassalam zame inn pratike, zame inn ansegne e zame inn revele lor li. E nou dernie prev pou seswar, bann frer e bann ser, nou siziem prev, drwa de legalizasion. Li apartenir inikman a Allah. Drwa lezislasion, li apartenir zis a Allah. Se Allah ki fer lalwa, li desann lor so Rasoul, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك. Samem so rol. Allah fer lalwa, li desann lor so Rasoul, so Rasoul pa dir nanye par so hawa, li fer balag, li fer tabligh, seki Allah finn dir li, li donn nou samem tou. Se pa mwa, se pa ou, se pa Maulana, Molvi, Mufti Sahab, Alim, se pa Guruji, se pa Buzruk ki pou vinn fer lalwa azordi. Alor, lezislasion, drwa de lezislasion, se pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir konsernan bann moushrik, dan Soura 42, verse nimero 21, أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Soura 42, verse 21. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Eski bannla ena bann asosie avek Allah ki finn etablir enn relizion ki Allah pa finn permet? Seli ki finn etablir, par exanp, bizin al vizit kabaristan 15em Shaban. Seli ki finn etablir zour Eid, kouma namaz Eid fini, direk kabaristan. Seli ki finn etablir swalat an jamaat apre, swalat an jamaat apre bann swalat faraz, seli ki finn etablir sa, se koumsi li finn fer lezislasion par li, parski zame Allah, ni so Rasoul, ni finn et pratike par bann salafus salih. Alor, fer bien atansion. Eski bannla ena bann asosie avek Allah ki finn etablir enn relizion ki Allah pa finn permet? Dapre sa ayat la, bann frer, bann ser, nou trouve ki zis Allah sel ki ena ledrwa absoli pou dekret enn aksion kom ibadat pou form parti de sa din la. Donk, ninport kisannla pe introdwir enn bida, li pe sinpleman met li kom enn egal a Allah. Vwala, sa montre nou gravite de bida ankor dan din Allah. Parski drwa de lezislasion, se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki fer. E Rasoul, ziska Rasoulullah pa fer drwa de lezislasion. Allah revel lor li. Kouma li dir dan Soura An-Najm, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Li pa dir nanye par so pasion, seki li dir, se zis seki et revele a li. Seki et revele a li. Alor, sinpleman, seli ki pe fer sa bann kitsoz la, pe komet sa bann bida la, pe introdwir sa bann bida la dan din Allah, li finn met li egal a Allah subhanahu wa ta'ala. Fer bien atansion. Li grav. Li grav, bann frer, bann ser. Se akoz sa mem ki Al-Imam Shafi'i, rahimahullahu ta'ala, li dir, seli ki finn trouv enn kitsoz bon par so lespri, sertennman li finn etablir enn lalwa dan din Allah. Mo pe trouv li bon, mo fer li. Non, din Allah inn konplete, kouma nou ti dir yer, lezislasion li apartenir a Allah, se li ki finn desann bann lalwa lor so Rasoul, so Rasoul finn gagn lord pou transmet lalwa la a nou, nou finn gagn lord pou swiv avegleman, pratik sa, met sa an pratik, e non pli nou, nou fer lalwa. Alor, donk, Al-Imam Shafi'i, li dir, seli ki finn trouv enn kitsoz bon par so lespri, sertennman li finn etablir enn lalwa dan din Allah. Alor, tou dimoun ki sinser dan so bida, li pa pe trouv nanye de mal dedan, kone se enn mal tre grav. Parski ki fer? Li finn met li egal a Allah subhanahu wa ta'ala. Parski dan din Allah, personn pa gagn drwa retire ouswa azoute. Parski sa, li apartenir, se enn drwa zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Shaykhul Islam, Ibn Taymiyyah, li dir, ninport kisannla pratik enn kitsoz kom so relizion, e ki Allah pa finn lezifer sa kitsoz la, se samem ki apel bida. Se samem ki apel bida. Li kapav dir li sinser. Li kapav dir li sinser. Li kapav dir li pe fer sa pou lamour de Rasoulullah. Li kapav dir li pe fer sa pou lamour Allah. Me enn fwa ki se pa din Allah, se pa lezifere par Allah subhanahu wa ta'ala, alor li tom dan bida, li finn met li asosie ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala. Bazan lor ayat 42, lor ayat 21 de soura 42, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir, bazan lor sa ayat la, nou kapav definir bida kouma swi. Bazan lor ayat ki nou fek mansione, Sourah 42, verse 21, li dir nou kapav definir bida kouma swi: ador Allah par enn kitsoz ki Allah pa finn lezifere. Ador Allah par enn kitsoz ki Allah pa finn lezifere. E kouma nou dir ou taler la, tou sa ayat Koran ena, tou sa hadith ena, tou sa sunna ena. Konbien obligasion dan Koran, lobligasion, dimoun pa pe met an pratik, pe lager pou enn kitsoz ki so konsekans li grav. E Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin li dir, ninport kisannla ki adopte pou li enn met dan enn bida, dan din Allah, sertennman li finn fer shirk avek Allah. Parski sa travay ki apel fer lalwa, lezislasion, se Allah subhanahu wa ta'ala. E li finn fer sa met la vinn enn asosie avek Allah dan le gouvernman. E Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir ankor, selwi ki pe ador Allah, li enn arogan ki pa pe realiz linisite Allah. Selwi ki pa, sorry, selwi ki pa ador Allah, li enn arogan ki pa pe realiz linisite d'Allah. Selwi ki ador Allah e li ador enn lot apar li, setadir li fer shirk avek Allah, li enn moushrik ki pa pe realiz linisite d'Allah. Selwi ki pa ador Allah, li enn arogan ki pa pe realiz Allah so tawhid. Selwi ki ador li e li ador enn lot ansam avek Allah, li enn moushrik ki pa pe realiz Allah so tawhid. Selwi ki ador li, bazan lor seki li pa finn preskrir. Selwi ki ador Allah, bazan lor enn lalwa ki Allah pa'nn preskrir, li enn ahlul bida ki ena mankman dan so tawhid. Kar li finn met enn asosie avek Allah dan lalezislasion. Kifer? Parski lalezislasion, li apartenir selman a Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li finn dir dan Sourah 42, verse 21, nou pou resit ayat la a ou, e nou terminn avek sa pou seswar. أم لهم شركاء. Allah pe dir, أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Eski bann la ena bann asosie, bann profeser, bann gourou, bann molvi, maulana, asosie avek Allah, ki finn etabli enn relizion ki Allah pa finn permet? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Petet sa ayat la, bann frer, bann ser, pou fer nou reflesi. Pa enn fwa, pa de fwa, pa 10 fwa, pa 100 fwa, de milie de fwa, avan nou introdwir kiksoz dan din Allah, ouswa avan nou pratik enn pratik san ki nou konfirme eski se lezislasion Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn revel lor so Rasoul Muhammad alayhi salatu wasalam, e li finn donn li lord, li finn dir li, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك. O Rasoul, transmet seki finn desann lor twa. Li tro sinp pou konpran ki Rasoulullah alayhi salatu wasalam finn transmet seki finn desann lor li. Alor, tou seki pa finn desann lor li, kot sorti? Pena dout, li pou tom dan kategori bida. Tou seki dimoun pratike e pa finn desann lor Rasoulullah alayhi salatu wasalam, pena dout, se bida. E nou demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion bann frer e nou bann ser. Vwala, sa se nou explikasion, nou deziem parti, bann prev ki prouve ki bida pena so plas dan Lislam. Nou ena ankor de parti, lerla nou pou abord lot topik dan sa size bida la. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li dekoul lakonpreansion de sa bann hadith ki nou finn mansione azordi, tre inportan, e bann ayat Koran kot Rasoulullah ki kategorik, li finn ansegn nou tou kiksoz, seki bon e seki pa bon, li finn fini anpes nou de sa, e tou seki apar sa, li pou enn nouvote dan din Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li dekoul lakonpreansion de sa bann ayat Koran la, de sa bann hadith la, dan nou leker, e li fer nou bann frer, nou bann ser, ki petet par lignorans, petet par lemosion, zot inn tom dan bida, bann frer, bann ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot lagidans, fer zot realiz gravite sa kiksoz ki apel bida la pena so plas dan din Lislam, e zot retourn ver Lislam otantik de Muhammad alayhi salatu wassalam, le sunna otantik de Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Nou mor lor sa sunna la, e nou leve le zour di Qiyama, afin ki nou zwenn Rasoulullah kot so basin, nou napa gagn pouse akoz bann inovasion, bann bida ki nou finn introdwir dan din Allah subhanahu wa ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم. wa rahmatullahi wa barakatuh.